Alsilaameyze yaŋ ba. Alsilaameyze alborayze yaŋ no fatta da wayborize waani yaŋ, baaliga koona yaŋ. Kaŋ ma wo kaŋ ga bine sara, wo kaŋ ga bine sara, jabba kaaray yaŋ da boŋ-tobay yaŋ, Kuraana go i kabey ra. Guna alsilaamataray ziibandi yaŋ. Guna alsilaamataray ziibandi yaŋ. I ne fo no ga ay ga kubay? Meehawo. Guna faajiri yaŋ. Guna faasiki yaŋ. Annabi Muhammad, a ne hala meehawo ga ba ka ka, malaayika fo no ga ce, a ma ne: يا باغي الخير أقبل. Heeni kaŋ ga ba gomni, gomni hando no go ga ka ya, a kubay ka sinay da gomni. ويا باغي الشر أقصر. Heeni kaŋ go ga meeri se dunguriyandi, amma faasikitaray se, faajiritaray se, da boro yaamataray se, da ize futtaray se. War wo meehawo no go ga ka, kulu faasikitaray no war ga kubay nd'a. Meehaw kaŋ ciini nda zaari alfagey go ne, wa kubay nda goy hanno, wa kubay nda tuubi, amma war ma koy jabba kaaray daŋ war boŋ ga, war ma boŋ-tobay daŋ, war ma Kuraana yaŋ sambu, war ma ize way waaney sambu ka fatta nd'a, koy nd'a hotel. Hala war gonda ba Irkoy ma war kand'a. Hala war gonda ba Irkoy ma war kand'a. War ra boro kaŋ sinda ba, Irkoy day ma haw daga ga kaaji. I ra boro kaŋ gonda ba, Irkoy ma kand'a. Boro kulu kaŋ sinda ba i ra, kaŋ yeesi a gonda anniya ga ma goy meera wo dumo te, Irkoy day ma si naŋ a ma hin ka du gaabi ka te. Irkoy na ni ŋwaaray, borey wo kaŋ go ga ceeci ngey ma iri alsilaamtara leebandi. Hala gaydey ma di vidéo, gaydey ma ne koko, Hausa to, Hausa to, Hausa to. Ha? Boŋ-tobay. Da Qur'an. Qur'an ra no Irkoy ne, ولا تقربوا الزنا. Qur'an go ni kabo ra, يا فاسق، يا فاجر. يا فاسق، يا فاجر. Qur'an no go ni kabo ra. Qur'an ra no Irkoy ne, ولا تقربوا الزنا. Wa si maanu zina. Amma Qur'ana go ni kabo ra, ni go ka yaari ya-cine, ni go ka ize way waani ganday. Irkoy ma Qur'ana alhakku kaa ni ra. Irkoy ma Alqur'ana alhakku kaa war ra. War na borey dorandi. Ifo no war go ceeci anduɲɲo ra? Ifo no war go ceeci anduɲɲo ra do? War alsilaameyze yaŋ. Hala boro yaŋ kaŋ yadda'uuna i ga ce kaŋ ngey wo sunnance yaŋ no. Sunna day neeya. War ma boŋ-tobay-ize yaŋ daŋ, ka Qur'aana sambu, ka jabba kaaray sambu, ka mooto yaŋ sambu, ka ize way waaney daŋ, ka konda hotel. War goyo neeya. Irkoy na ni ŋwaaray. I ra boro kaŋ gonda ba, Irkoy ma kand'a. Irkoy, i ra boro kaŋ gonda ba, Irkoy ma kand'a. Irkoy na ni ŋwaaray, i ra boro kaŋ sinda ni do ba, Irkoy day ma s'a no gaaham baani, a ma filla koyne. Irkoy, boro kulu kaŋ gonda i ra ba, Irkoy ma kand'a. Irkoy ma kand'a a ma naŋ. Boro kulu kaŋ Irkoy day ga bay kaŋ a sinda ba, Irkoy na ni ŋwaaray, hala a ga to yeesi meehawo. Anniya kaŋ go a se, ma s'a no gaaham baani, a ma yeeti koyne. War na borey dorandi. War na borey ize way turandi. Irkoy se guna. Hala ni ga vidéo wa guna, kala day mun ni ga fatta ni moy ra no. Haba. Yaadin ga i ma fenda goyo kaŋ war go te, i ma si salaŋ a boŋ, i ma koy salaŋ kista boŋ wala? Haba. Wa guna ma boori. Sohõ a ga ka ni se, ni wo, ni ize wayo kaŋ ni taabi. Sohõ nda manti hiijay no, war no go te ni se gaabi. Jiiri marje ni to hiijay, ni ga ba ma hiiji. Ni mo ka du hiijay nooru. Jiiri marje no ni ga te, ni ga sunga hala ni ga du hiijay nooru. Ma du ma hiija te. Ma ka ka ni wande gaay jiiri marje. War ma du ize, ma izo cabu, ma ka ka biiri jiiri marje. Jiiri 10 cindi hay fooyaŋ. Zaari folloŋ boro fo maata koy ka sara. Mate no ni ga bora wo guna nd'a? Wa guna ma boori war boŋ se. Wallahi wa guna ma boori war boŋ se. Iri wo sinda hina fo, iri sinda gaabi kaŋ ga ne war ma naŋ. Amma iri ga Irkoy ce. Wallahi iri ga Irkoy ce. Boro kulu kaŋ ga ba ga ma annabi al'ummo wo zamba, i wane wayborey ra, wala i ize wayey ra, wala i ize arey ra, da bora gonda ba Irkoy ma kande, da a sinda ba Irkoy ma doori daŋ gaahamo ra kaŋ a ga bu nd'a. Ifo se? Ifo se? Hala war si ka borey ma annabi sunna bangandi, war mo no ga ye ka ka annabi sunna leebandi. War ra boro yaŋ go no kaŋ Qur'aana go boŋey ra. War ra boro yaŋ go no kaŋ hadiisey go boŋey ra. Wa ka borey ma annabi al'umma cawandi. Wa ka borey ma annabi al'umma cabe nangu kaŋ i gana. Amma war mo no ga ye ka ka annabi sunna leebandi. Hala gaydey ga ye ka borey guna nda i ma ne gune. Gune alsilaamey goyo kaŋ ra i go. Hala i ma ne i wane hando albarkanta no go ka kaŋ ti Ramadan. Kaŋ boro ga hima ka tuubi ka kubay. Kulu war ma ne a'a. Meehawo no war go ga kubayni nda faajirtaray nda faasitaray. Wa guna boori ra. Irkoy ma iri sutura alsilaamey. Wa man yudlilillahu, boro kulu kaŋ Irkoy n'a